Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ya ayyuhal ikhwanul asyi wa sultani asyi wa bil walidil asyi wa fil jamaati rahimakumullah. Sadaqallah. Saudara lôn mandum bansa Aceh, pat mantong tinggai kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum lagée biasa paih poh 9. Alhamdulillah, ka leubeh awai lôn na di rumoh. Kemudian jeuet lôn siarkan teupat bak poh 10, poh 10. Poh 10. Kemudian uroe nyoe lôn teruskan kampanye revolusi. Teuntée mandum nyang lôn sampaikan nyoe, nyoe ateueh dasar masukan, masukan daripada bansa Aceh nyang na seluruh dunia dan sesuai dengan keadaan Aceh setelah terjadi musibah MoU Helsinki nyan. Jadi nyoe semakin meningkat laju tabi solusi-solusi untuk bansa Aceh, untuk geutanyoe mandum lah beuna sikap terhadap kondisi Aceh uroe nyoe. Dan uroe nyoe mulai harus tatingkatkan dan harus tamulai tafokus terhadap persoalan kehancuran Aceh dengan kondisi nyang ka berbeda sigohlom MoU dengan ka na MoU Helsinki nyan. Maka di dalam status lôn nyan sebagai simbol bahwa peue nyang tabahas uroe nyoe. Di sinan na lôn boh foto Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i tunggal dengan PS atau berhadapan dengan pengkhianat, foto Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Si Kama dan Darwis Jeunieb. Jadi nyan di sinan beuna neutuoh perbedaan ureuëng droeneuh kiban masa Teungku Lah dan di masa nyan kiban geutanyoe bersatu padu. Karena saboh tujuan mandum sesuai dengan baiat dan sumpah, siap takorbankan segala-gala jih untuk menghadirkan kedaulatan dan kemerdekaan Aceh sebagai cita-cita perjuangan. Tapi setelah terjadi MoU Helsinki uroe nyoe, berarti nyan panglima-panglima tibang nyang lôn tuléh secara langsung, hana musom-musom antara panglima tibang dengan panglima prang. Jadi PS jih, versus jih. Jadi nyang perbedaan jih. Jadi geutanyoe uroe nyoe hanjeuet lé tabiarkan nyang panglima tibang nyan merajalela di Aceh. Maka uroe nyoe mandum unsur nyang menyangkut dengan panglima tibang nyan bubar. Nyoe ka payah tatajam, karena le that tokoh-tokoh 76 geutelepon lôn uroe nyoe man seluruh wilayah. Mandum nyoe ka bangkit dengan catatan yue peububarkan keudeh nyang phon geupeugah bubarkan partai. Karena di dalam masa Teungku Lah nyan hana partai. Nyang membuat pecah beulah bangsa karena partai. Nyoe barô lôn peugah piléh jeuet tapi cok péng. Malah uroe nyoe bila peureulée tapeububar keudeh. Tapi meunyoe gohlom ék jeuet tacok péng bék piléh, dua boh kemungkinan nyan. Tapi uroe nyoe geupeugah lé tokoh-tokoh tuha nyang dari umu 50 nyoe ka siap bergerak, ka siap turun gunong ibarat jih, ka siap teubiet dari rumoh. bersama-sama geutanyoe di SRA atau bersama kekuatan rakyat. Nyoe peureulée tasambot, lôn sangat terharu nyoe. Semoga mandum bansa Aceh beugeupahami. Dan kemudian geupeugah yue bubarkan KPA. Yue bubarkan KPA, yue ambil alih bak, peue kheun, ex Libya, bak ex Libya, bak teuntra-teuntra nyan lakée dong garis depan, tapi lewat revolusi teutap geupeugah. Teutap lewat revolusi dan gunakan rumoh di SRA. Gunakan rumoh di SRA adalah sebagai rumoh perjuangan di dalam revolusi. Nyang keulhée MoU geupeugah, karena nyan ka teujadi, nyan bék bubar MoU nyan. Nyan jeuet keu alasan geutanyoe untuk tajak keumbalikan peujuangan Aceh nyoe beurdasarkan non partai, non KPA, tapi beurdasarkan rakyat. Jadi, KPA nyan kumpôi bak rakyat karena memang ka meunyeurah. Ka meunyeurah di dalam MoU Helsinki nyan. Jadi, nyoe kheueh ka lôn peutajam uroe nyoe dan saboh teuk meunyangkot ureuëng luwa nanggroe lom. Teungku Syeki, walaupun geutanyoe saban-saban ka tateupeue ureuëng luwa nanggroe gohlom beurgeurak, tapi bék lé neukheun. Bék lé neukheun meusigoe lé. Karena memang awaknyan hana jeuet beurgeurak, hana jituoh beurgeurak, dan beutôi hana fokus. Tapi bék lé neukheun. Karena mungkin uroe nyoe na teulanjur ureuëng-ureuëng nyang meuikot ureuëng nyan. Jadi, seumoga ureuëng nyan bék teupéh até. Ha, jadi, meunyoe peungkhianat nyan bék kheun, bék seukeudar kheun, neuyue peuhabéh dih. Karena deungon na awaknyan padub droe, maka phang po bansa man seuluruh dunia. Jadi, nyoe peusan-peusan ureuëng-ureuëng tokoh 76. Dan kru seumangat keu Ayah Sup di Pasé. Ayah Sup Nisam, ya, lintas Pasé cit. Ayah Sup Nisam nyang kalon-kalon gencar that siaran-siaran gobnyan nyang karab saban dan saban lagée keuinginan geutanyoe cit dan keuinginan meunurot. Nyoe beulahé ayah-ayah Sup laén beubeurani. Beulahé ayah-ayah Sup laén beubeurani mandum. Uroe nyoe bansa Aceh nyoe ka teubuka pikeran mandum. Jadi, uroe nyoe bubarkan mandum partai politik, khusus jih mulai dari PA ilée, karena nyan sumber masalah. Dari sinan ilée, nyan bék na lé bansa Aceh jak ba-ba partai, jak puplueng-puplueng bendera partai. Nyan kiban cara neuhambat, neuhadang bak jalan. Lagée awaknyan daya hadang geurakan geutanyoe. Jadi, meunyoe na ureuëng puplueng-puplueng bendera partai, yue puéh keudeh. Yue puéh keudeh nyan kana ka lheueh tabi watée 18 thon, seumaken runyam bansa Aceh. Jadi, meunan cit, oke, nyoe tamulai laju, syedara lôn mandum bansa lôn ngon sigom donya, neupreh watée jeuet neutamong seuteulah 15 menit. Lôn bi saboh pernyataan. Kru seumangat keu mandum bansa lôn ban sigom donya, alkhusus ureuëng-ureuëng droe nyang na di luwa nanggroe, nyang ka neubuka-buka hon mandum, hana keucuali saleuem peumulia lôn keupada droeneuh dan keupada peungikot-peungikot hon-hon droeneuh mandum. Geutanyoe saboh tujuan, yaitu takeumbalikan persoalan Aceh bak bansa Aceh seucara utuh. Maka uroe nyoe lôn sampaikan ateueh nama Presiden Aceh nyang meuwakili mandum bansa Aceh uroe nyoe nyang independen, nyang hana teujeubak di dalam partai, nyang hana teujeubak di dalam MoU Helsinki, nyang hana lom pernah menjadi bahagian daripada pemerintahan. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum luwa dan dalam meusaboh dalam revolusi rakyat. Nan meunan cit keupada tokoh-tokoh nyang dari 76 nyang mantong udeb, uroe nyoe neupeubeudôh droe mandum nyang dari umu 50 sampai mantong panyang umu neuh, hana bataih. Dan meunan cit nyang umu 50 sampai keu nyang muda. Nyang muda nyan berarti mahasiswa, santri, dan laén-laén, uroe nyoe neuserukan nyang saban terhadap tujuan revolusi untuk tapeububarkan keudeh partai, tapeububarkan keudeh nan KPA, keumbali bak keukuatan revolusi. Maka oleh sebab nyan, lôn sampaikan keupada ureuëng-ureuëng droeneuh mandum nyang na di Aceh, hana lé cara laén. Uroe nyoe geutanyoe hana lé saléng meupeursalah di antara geutanyoe, baik nyan hon-hon nyang ka geubuka hana salah, kareuna hana lom jeuet geulakukan sapeue-sapeue. Tapi uroe nyoe jeuet han jeuet nyoe keu cara revolusi ilée harôh talakukan. Kru seumangat keu Gurée Rahman, kru seumangat keu Yusra Habib, kru seumangat keu Arif Fadilah, kru seumangat keu Musanna Tiro, kru seumangat keu para suaka-suaka politik. Seumoga uroe nyoe, mulai uroe nyoe, uroe nyoe geutanyoe takeumbalikan seumangat bansa Aceh meusaboh droe di dalam geurakan revolusi tanpa partai, tanpa peumeurintahan, tanpa teujeubak di dalam MoU Helsinki. Nyoe ka jeulaih. Nyoe ka sangat jeulaih uroe nyoe. Dan lôn seulama nyang uroe nyoe lôn buka tabir-tabir, nyan mandum ka lôn sampaikan baroe nyan tujuan seumoga uroe nyoe geutanyoe tafokus. Tafokus teuhadap revolusi nyoe. Nyoe kheueh nyang tujuan lôn. Jadi nyoe ateueh dasar masukan-masukan tokoh-tokoh 76, seumoga uroe nyoe geutanyoe bergerak di dalam revolusi bersama-sama, tinggalkan partai politik. Tôb mandum partai lokal nyan, kareuna nyan sumber masalah. Kareuna bicara ideologi Aceh Merdeka hana partai. Bicara ideologi Aceh Merdeka hana KPA. Bicara ideologi Aceh Merdeka hana panglima-panglima nyan jak tamong gubernur, jeuet bupati, jeuet keu DPRA, DPRK, nyan hana. Jadi bék deh jak peungeut rakyat oleh ureuëng-ureuëng nyang kana di lam. Nyang ka-ka, nyang ukeue hanjeuet na lé, meunyoe peureulée bék teujadi su-su bansa Aceh peungkhianat, peungkhianat, peungkhianat. Maka tinggalkan nyan mandum. Jadi apabila ureuëng droeneuh hana ditinggalkan nyan, maka kamoe bansa Aceh dan geutanyoe mandum bansa Aceh wajéb untuk talarang untuk jak piléh-piléh partai uroe nyoe. Wajéb, wajéb tapeuwajéb uroe nyoe. Maka nyoe kheueh nyang jeuet lôn sampaikan secara statement nyang uroe nyoe mulai singoh geutanyoe terus keumbangkan peugöt duta revolusi dan dewan revolusi dan tabeuntuk keukuatan nyoe, seumoga jeuet keukuatan rakyat tanpa menggunakan kekerasan. Dan seterusnya, maka oleh Presiden Aceh hana pernah menyuruh dan memerintahkan untuk melakukan angkat senjata. Dan Presiden Aceh hana pernah memerintahkan untuk na kebencian, membangun narasi-narasi kebencian dan narasi-narasi permusuhan. Karena uroe nyoe nyang jeuet tagunakan adalah ruang-ruang yang disediakan oleh undang-undang dunia, yaitu Resolusi PBB 1514. Dan meunan cit dalam Undang-Undang Dasar 1945, Indonesia diberi hak untuk mengeluarkan pendapat dan pikiran di muka umum untuk menyampaikan sikap sebagai bangsa yang merdeka dan merdaulat ateueh tanoh ie droe dan penghapusan penjajahan di muka bumoe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit teuntra agam, teuntra inong uroe nyoe beudôh di dalam revolusi. Hana cara laén. Tinggalkan mandum piléh-piléh. Nyoe momen. Tanggal 2023, 2024, nyoe momen Allah peusiapkan watée nyang na geupanyang umu lé Allah. Peusiapkan watée uroe nyoe. Peukong revolusi bansigom donya. Gok-gok donya, gok-gok bansa, gok-gok peungkhianat-peungkhianat nyoe beusadar. Maka dasar nyoe tinggalkan partai politik. Bék lé na piléh-piléh nyan pileg. Pileg nyan adalah pilihan legislatif nyan. Bék na piléh-piléh lé oleh bansa Aceh uroe nyoe. Tinggalkan mandum. Nyoe kheueh lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan mandum, bahwa geutanyoe tinggalkan cara-cara lama, cara-cara ortodok, cara-cara fanatik buta, membuat bék lé tapeugöt permusuhan-permusuhan suku bansa gob, bék lé tapeugöt permusuhan-permusuhan dengan agama gob. Nyoe hana perjuangan rasis, tapi nyoe perjuangan menyangkut ideologi kemerdekaan bansa Aceh. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Kita tidak ada permusuhan dengan siapapun di dunia ini. Termasuk dengan Indonesia sekalipun kita nggak ada permusuhan. Termasuk dengan TNI, termasuk dengan polisi, termasuk dengan siapa saja. Kita tidak melakukan permusuhan. Tapi kita ingin menyatakan sikap bahwa bansa Aceh siap berevolusi untuk menyatakan self determination di atas tanah air sendiri. Nyang lagée nyan nyang peureulée lôn sampaikan, syedara. Nyoe adalah era modernisasi. Nyoe era teknologi. Beda jameun, beda tokohnya. Beda tokoh, beda zamannya. Setiap tokoh ada masanya. Setiap masa ada tokohnya. Jadi, setiap masa berbeda-beda. Maka di era modernisasi nyoe hana ciptakan permusuhan. Di era modernisasi nyoe hana membangun narasi-narasi kebencian dengan manusia suku bangsa. Tapi dalam era modernisasi membangun hubungan dengan siapa pun untuk talakée dukungan hak menentukan sikap bansa Aceh ateueh tanoh ie droe. Lagée nyan mantong, sebagai pernyataan sikap, nyoe jeuet tadiskusi dan silakan tamong bebas terbuka, asal santun sopan, silakan. Nah, syedara-syedara lôn mandum, nyang keu lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan secara statement resmi daripada Presiden Aceh lam kurong DCRA. Meunan cit kru seumangat keu mandum ureuëng droe. DCRA nyoe kon ureuëng po jih Teungku Syeki dan anggota-anggota tetap seulama nyoe. DCRA nyoe mandum po jih bansa Aceh. Hana po duek Teungku Syeki. Beurangkasoe jeuet di dalam DCRA, jeuet ex Libya. Hana lé menggunakan persenjataan. Jeuet teuntra agam, teuntra inong, hana menggunakan persenjataan. Jeuet mahasiswa, mandum jeuet tamong lam DCRA nyoe. Sebagai kesatuan dan sebagai rumoh rayeuk bansa Aceh nyoe keu DCRA. Syedara-syedara lôn. Maka lôn kru-kru seumangat keu droeneuh Yusril Habib. Saleuem peumulia kamoe dari nanggroe, seumoga ureuëng droeneuh seurukan nyang sabat. Meunan cit saleuem peumulia kamoe keu Gurée Rahman, bahwa neuseurukan nyang saban ateueh rumoh DCRA. Beurangkasoe jeuet tamong keunoe, kareuna nyoe adalah keukuatan rakyat, nyoe adalah hak rakyat, mandum jeuet tagunakan nyang saban. Meunan cit Teungku Arif Fadilah, saleuem peumulia, kareuna ureuëng droe ka lheueh neupeulaku deungon sigala cara diplomatik internasional. Tapi sabe-sabe lôn peugah, hana beurdaya keutika sidroe neulakukan, ibarat kapai saboh sayeuep. Maka peureulée pupo kapai, dua boh sayeuep beuna. Nyan barô na. Meunan kheueh, peugötlah sistem lagée peue nyang ka wali peugöt. Meunan kheueh keu Musana Tiro, Teungku Musana Tiro, kru seumangat keu droeneuh mandum dan pengikut-pengikutnya. Nyoe bila bicara kepentingan perjuangan Aceh Merdeka, tinggalkan partai, tôb mandum partai, bék na piléh-piléh, kembalikan pada perjuangan. Hana lam sejarah, hana lam ideologi Aceh Merdeka 76 na partai. Hana dalam sejarah, hana lam ideologi Aceh Merdeka 76 na KPA. Nyang na AM, nyang na GAM, nyang na TNA GAM, na TNA inong, na diplomatik luwa, na diplomatik dalam, na ASF. Nyan nyang na. Keutika nyang laén, berarti nyan adalah saboh beuntuk peungkhianatan untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Maka oleh sebab nyan, syedara-syedara lôn, beudôh mandum. Baik nyang KPA, baik nyang partai-partai mandum, tinggalkan keudeh partai. Tamong lam revolusi rakyat. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, silakan meunyo tamong ka jeuet lôn teurimong. Jadi, hana masalah, nyang penting santun dalam diskusi. Nyang penting ureuëng nyoe jeuet neukeuluarkan peundapat droe teubuka, hana som-som. Peue nyang jeuet neupeugah? Asai beuna alasan-alasan peue nyang jeuet neupeugah. Nyoe kheun diskusi. Kru seumangat, baik nyang lôn teumuléh, nyang hana lôn tuléh, nyang neutelepon lôn bunoe kon, Ayah Abbas di Langsa, Teungku Hamdi, dan nyang dari ex Libya, dan Ayah Sup. Nyang laén nyang beuklam-beuklam. Uroe nyoe hana le nyang telepon, hana padub droe, tapi sangat meurasa, kareuna nyang geutelepon ureuëng-ureuëng 76. Ureuëng-ureuëng nyang na lam seujarah. Kareuna u mandum wilayah ka geusiapkan mandum, teuntra-teuntra u mandum ka na keusadaran. Uroe nyoe tapeugöt geurakan revolusi. Nyoe keuh solusi, hana cara laén. Berarti MoU Helsinki hana geupeu bubar. Apapun nyan hana geupeu bubar, kareuna nyan ka teujadi. Ka le that dicok manfaat dari MoU Helsinki nyan, maka hana jeuet tapeububar ata nyan sebagai alat untuk geutanyoe mempertanyakan persoalan nyoe. Jadi nyang jeuet tapeububar gobnyan ka beutôi bahwa partai politik. Partai politik, partai politik dan KPA. Nyan geuyue peububar keudeh, berarti KPA kembali bak revolusi atau bak bansa Aceh. Karena memang lam MoU Helsinki ka dipeububarkan. Ka dipeububarkan teuntra. Jadi bék jak gantoe nan KPA. Meunyoe ka dipeububarkan, berarti gantoe rakyat nyang sigoe yue keudeh. Jadi kembali lom berlanjut perjuangan. Nyan pendapat daripada tokoh-tokoh 76. Jadi kru seumangat, Teungku Effandi, Munazir Berjani, Ferzi Waladan, Arka Arzayan sabe-sabe aktif, Bustami Al-Adami aktif cit, kru seumangat keu droeneuh mandum. Ispani Andani dan lôn jamak na nyang ka lewat-lewat watée, Peusan Paspor, Arifa, Mustawali nyang sabe aktif, bin Haji Abdurrahman Syah nyang dari saudara kita, apa namanya, Madura. Dan Nyak Syah Epandi. Jadi nyoe keuh, Ardat Aceh dan laén-laén lôn jamak mandum nyang ka lewat-lewat, Jaitul Al-Jailani dan seterusnya. Jadi silakan neutamong nyang jeuet neutamong, nyang harapan lôn watée ka neutamong nyoe neubri dukungan untuk reuncana geutanyoe tapeugöt Dewan Revolusi nyang akan tapeugöt buleuen 7. Nyoe ateueh permintaan cit, akon permintaan setuju daripada tokoh 76 akan hadir mandum geutanyoe pat teumpat. Cuma lôn peugah di Banda Aceh cit, karena le ureuëng lakée di Banda Aceh. Tapi lôn peugah di Pidie, leubeh göt di Pidie neupeugöt Dewan Revolusi, nyang pat teumpat wali nyang jeuet tapeubi seumangat keumbali. Jadi nyoe gohlom tacok sikap pat tapeuduek. Jadi lagée nyan mantong, ya, Bandit Pijut, Bandit Pijut dari Meulaboh hadir, subhanallah. Dari Singkil, sabe teungoh teuingat Ayah Singkil nyang sabe geubri dukungan, Abu Ayah peue kheun lom, Abu Buloh, Lamara, Blangara, dan Abu Geulanteu, kru seumangat keu droeneuh nyang sabe neubri dukungan. Lheueh nyan, Abu di Pasé, Abu Din Pidie, Abu Saba di Pidie cit, Teungku Hasan di Nagan Raya, ramé, jadi na nyang lôn kode han geubi seubut. Pak Nas, nyan hana lôn lupat lom, karena gohlom geukirém WA, mungkin Pak Nas nyang lôn turi, meunyoe nyang lôn turi berarti di Banda Aceh dan di Pidie Jaya, kan. Dan laén-laén mandum nyang hana lôn seubut satu persatu karena na kode han geubi seubut nama. Dan Ayah Sup, Ayah Sup Nisam, nyang sangat aktif. Semoga beuna Ayah Sup, Ayah Sup laén dan beuna teungku-teungku syeki laén, beuna ureuëng-ureuëng droe nyang laén nyang fokus terhadap revolusi. Dan meunan cit keu gurée tanyoe Yusra Habib, semoga nyoe malam nyoe malam pertama untuk geutanyoe saling meuáh peumeuáh, tapi teutap tapeugoe beuna seuruan. Beuna seuruan. Meunyoe terus-terusan hana seuruan, nyan ka ilhab lom treuk. Nyan keuh gohlom habéh ilhab. Ilhab lom treuk. Ha, nyoe tapreh sampai buleuen 7. Meunyoe hana cit seuruan, neupeugöt video Teungku Yusra Habib saboh. Neupeugöt video saboh Teungku Musana Tiro. Kon saboh, beuterus-menerus. Semoga bansa Aceh beuiteupeue bahwa uroe nyoe bansa Aceh nyoe ka meusaboh droe. Ka meusaboh droe luwa dan dalam. Meunan cit keu Teungku Arif Fadilah, nyan u mandum peutinggi-peutinggi nyang na di ASLF nyan, tulông yue peugöt video seuruan nyang saban terhadap reuncana revolusi. Karena nyoe bansa Aceh ka dipreh-preh, maka neukalon lôn nyoe ka beda malam nyoe. Ka beda. Jadi bék sampai dilhab lom treuk. Bék sampai dilhab lom treuk. Ha, jadi meunan cit ureuëng-ureuëng suaka politik neupeukuat droe di luwa, neubi dukungan keupada revolusi. Karena geutanyoe peureulée dana, peureulée konsumsi-konsumsi, dan peureulée u mandum nyang meunyangkot deungon keubutuhan ureuëng troh Banda Aceh. Nyoe peureulée geutanyoe tameusaboh droe, tameurepée-repée, al-khusus nyang di Malaysia, u mandum ureuëng droeneuh. Nyang ka-ka seulama nyoe lôn buka tabir, nyoe lôn buka peue kheun keusadaran. Nyoe hana lé lôn sampaikan. Kaseb. Kaseb nyan. Karena bunoe göt that brat lôn peugah haba ngon salah sidroe ex Libya. Karena gobnyan sangat setuju peue nyang ka geuikuti video lôn meuploh boh ka geuikut. Mak, lôn peugah kon 10 boh, ka 230 boh. Tapi arti jih na geuikut geupiléh-piléh video, na geunonton geupeugah. Mandum nyang tapeugah nyoe peureulée keurjasama nyang saban. Ureuëng luwa dan dalam. Jadi nyoe kheueh nyang lôn uroe nyoe teupaksa lôn harus mengikuti permintaan bansa Aceh. Lôn hana ego. Lôn buka mandum. Lôn buka hubungan mandum deungon gasoe, deungon KPA, deungon PA, deungon partai mandum. Asai bék na lé partai. Nyan nyang maksud jih. Meunyoe nak peukong lom partai, nyoe berarti salahan droeneuh. Ha, keusalahan droe. Cuma hana kheun-kheun lé sapeue. Hana kheun lé berarti keu ureuëng jih. Cuma na droeneuh kheun keu Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Si Kama, Darwis Jeunieb, nyan panglima nyang musti tanggong jaweueb. Ha, nyan kon takheun, harus tabi peungadilan malah. Apabila hana bagah-bagah sadar. Nyan maksud jih. Meunan cit pakon neukheun keu Malik Mahmud, nyan ureuëng nyang wajéb tanggong jaweueb. Nyan geupeugah lé Teungku 76, jeuet nyan. Nyan wajéb neuulang-ulang. Seumoga bansa Aceh nyoe beubeutôi-beutôi bék lé ditakuti keu awaknyan, bék lé dihargai keu awaknyan, bék lé disegani keu awaknyan. Pajan jeuet taseugan keumbali watée awaknyan ka saban-saban ngon geutanyoe. Karena perbedaan jih dua boh sagai geuyue piléh buah. Watée masa Teungku Lah kiban. Watée masa dinoe bak Muzakir Manaf kiban, nyan neubuka pikeran teuntra-teuntra. Peue nyoe lagée nyan ideologi Aceh Merdeka? Nyan geuyue buka mantong. Meunyoe kon lagée nyan, berarti tinggai nyan mandum. Tinggai. Tinggai ata nyang kon nyan. Ata nyang nyoe uroe nyoe karena ka dibubarkan, karena ka icok damé, walaupun tapeugah nyan meunyeurah, tapi bagi awaknyan karena saboh MoU Helsinki nyang dimat oleh Indonesia. Berarti nyan surat meunyeurah nyang ka dimat di Indonesia. Arti jih surat meunyeurah nyan bék tapriek-priek sebagai bukti geutanyoe uroe nyoe teungoh dalam posisi nyang dipeugot surat meunyeurah oleh Peureté Malik dan rakan-rakan. Tapi deungon tabeudôh keukuatan rakyat, maka nyan akan gugur. Gugur ata surat meunyeurah nyan. Jadi nyan keuh meunan jeuet lôn sampaikan, nyoe neusampaikan di ureuëng droeneuh cit. Bék neuseurah bak lôn tok. Göt Teungku Musa Wali. Nah, Muzakir, Malik, Darwis nyan wajéb takheun pengkhianat. Beutôi. Iskandar Palu, semoga sehat Teungku. Amin, amin. Dan pesan paspor, Pri Aceh, Pridom, Pridom Aceh. Pri Aceh mesti. Jadi geutanyoe hanjeuet Pri Aceh nyoe teuntée deungon revolusi. Jadi beuna tageurak. Jadi di CRA nyoe kon untuk jak beuet-beuet spanduk dua ôn. Tapi nyoe mandum gerakan rakyat beumeugok-gok di dalam Aceh. Nyan tujuan daripada di CRA. Jadi kon tapeuék lé bendera siôn. Kon. Tujuan iji adalah beuék taambil alih lé persoalan nyang ka dikhianati. Nyang keudua, beujeuet tanyatakan sikap bersama-sama. Meunyoe sidroe dua droe, nyan lagée toh geuntot bak punggong leumo kheun. Hana bermakna. Tapi teutap, hana laén, na ureuëng nyang toh geuntot walaupun ikeue bak punggong leumo. Teutap na, na yum lah. Minimal teugerak-teugerak laju. Tapi bék larot deungon lagée-lagée nyan laju. Tapi nyan mandum teuseurah. Cara-cara, tapi tujuan jih teutap meunyoe peugah merdeka dua boh cara. Revolusi lewat diplomasi. Deungon sistem negara nyang ka geupeucontoh lé Wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, dan beuna pertahanan. Nyan leungkap jih. Tapi uroe nyoe karena nyoe ka dipeububarkan mandum, berarti nyang na uroe nyoe rakyat. Meunyoe rakyat ka habéh, berarti bék jak peugah salah gob. Berarti rakyat bansa Aceh ka hana lé. Ka jeuet keu pari NKRI mandum, berarti hana lé daya upaya. Nyoe bék peusalah gob. Nyoe aneuk Darussalam, mahasiswa beuna cit. Jadi mandum harus tasambong hubungan memang. Jadi bék neuseurah bak lôn sidroe. Nyang meudeungoe mahasiswa beudôh. Karena na alasan padub-padub droe mahasiswa peue peugah, ka kiban Teungku Syeki, ureuëng luwa nanggroe hana serukan. I kamoe lam mahasiswa pun terjadi pecah. Karena le cit nyang telepon, ka lôn ulang lom. Ureuëng luwa nanggroe peugah nyan han ikot-ikot. Han ikot-ikot meusti jih. Jadi nyoe keuh nyang teujadi, maka uroe nyoe meunyoe ka neuserukan lagée nyan, seumoga ureuëng luwa nanggroe beuseurukan. Pasti mahasiswa cit ka peukheun, lagée peukheun, lam paruek, peue kheun, barang lam paruek pajan tahluk ka na. Lagée sira lam paruek pajan tahluk ka na. Meunyoe ureuëng luwa nanggroe ka meusaboh, nyoe insya Allah nyoe akan jroh. Ha, jadi nyoe keuh nyang geusampaikan. Jadi lôn peugah uroe nyoe ka jeuet. Meunyoe memang lagée nyan aneuëk-aneuëk mahasiswa, mudah-mudahan geutanyoe nyoe beumeusaboh keulayi. Göt nyoe na geutamong, peue kheun nyang sabe awai-awai soe. Jadi nyang penting, oke. Nyan ka lôn teurimong, Pak Meulaboh. Silakan tamong. Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Göt. Lanjut, Meulaboh. Neupeuturi droe, walaupun droe ka terkenal ka ituri sebagian bansa, tapi watée tamong keunoe, neubuka mukadimah, seumoga nyang hana lôn turi beuturi. Lanjut, lôn bri watée keu droe ilée. Lanjut. Oke, terima kasih Teungku Syeki. Nyoe lôn pertanyaan bacut Teungku Syeki. Ya, mungkin jeuet keu saboh mauizah nyang bersama ban tigo Aceh. Mungkin dengan diskusi nyoe kon diskusi cerita nyoe meunan kah? Nyoe diskusi kah nyoe? Ya, bah. Jadi hana mungkin, lôn kira meunoe Teungku Syeki, hana mungkin pro mandum, harus na kontra lé. Ya, bah meunan. Nyoe hana solusi gata nyoe. Bah meunan. Jadi bah lôn kontra ilée. Mangat jideungoe di ureuëng nyoe ilée neundeuk, bah jadi jih mangat jeuet na pemikiran dan jeuet tatuka pendapat bak bandum. Nah, pertanyaan lôn meunoe Teungku Syeki tentang hai droeneuh peugah bunoe na lôn tangkap na dua boh bahasa dan dua boh gata nyang bahwa top partai lokal bak bandum nyang hanjeuet tatop adalah MUU Helsinki. Nyan nyang lôn tangkapan. Cuman lôn bingong bacut lôn neuk tanyong bak droeneuh. Partai nyoe, partai lokal nyoe pat lahé jih? Karena partai lokal nyoe nakeuh lahé dalam butir-butir MUU Helsinki. Jadi nyoe keuneuk peugleh butir MUU, payah peugleh mandum nyang kana UUPA, Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Jadi meunyoe memang MUU Helsinki hana bubar, nyoe adak tali that partai lokal ini. Pertama ilée nyoe na partai laén. Yang kedua, partai lokal, jika kata taklaim nyang bahwa bék na lé inoe di Aceh, aleuh nyan MUU Helsinki nyoe beuna inoe di Aceh. Jadi untuk keuneuk peugét MUU Helsinki inoe di Aceh, nyoe MUU kan hana tabubar. Lagée droeneuh peugah tanyoe, nyoe MUU hanjeuet tabubar. Nyan jalan nyang tempuh kepada tanyoe. Jadi apabila na MUU Helsinki nyang na di sinoe, peu kheueh mampu Partai Nasional untuk menyelesaikan MUU Helsinki? Nyoe berbicara nyan lé. Teuntée nyoe lôn kira kon han mampu, kon teuntée lé nyoe hana, han sinkron tentang hal-hal lagée nyan. Tapi nyoe makna nyoe bak lôn, MUU Helsinki nyang bubar. Nyan puncak lé pertama. Peugét revolusi, MUU nyoe meunyoe memang hana saboh keadilan, tulak ju keudeh. Nyan sagai. Jadi, bék tapike keu ranting partai, keu ranting. Maksud jih, keu poin-poin MUU. Uroe nyoe lôn peugah, dalam MUU Helsinki adalah na meuseubut na partai lokal. Bagi ureuëng Aceh, jeuet peugah partai keu meucé PA, ateueh nama partai lokal. Alnya na penghasilan, hai tu 70, na penghasilan yang lain, kanun bendera dan segala macamnya. Nah, uroe nyoe nyang na terrealisasi yang bahwa inoe di Aceh adalah partai lokal dengan dana otsus dan lembaga wali nanggroe. Yang lain golom na terrealisasi. Nah, meunyoe keuneuk peugah habéh nyoe, berarti jih top MUU. Ya. Selesai masalah. Ya, meunyoe bak lôn lagée nyan mantong. Gét, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sigohlom lôn jok keu droeneuh Teungku nyang barô tamong, Teungku Sawali, lôn jaweueb ilée. Semoga lôn peugah bunoe, nyoe kan permintaan daripada tokoh-tokoh 76 bahwa apabila bicara perjuangan, berarti lôn peugah bunoe dua boh simbol. Simbol Teungku Lah, nyan adalah perjuangan Aceh Merdeka. Lheueh nyan simbol Darwis Jeunieb, simbol Muzakir Manaf, simbol Abu Radak, simbol Malik Mahmud, nyan adalah saboh simbol nyang ka beda dengan perjuangan Aceh Merdeka. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe takeumbalikan bak rakyat, kembalikan bak rakyat mandum persoalan nyoe, yaitu ateueh nama revolusi. Maka tabubarkan dilée partai politik. Nyan deungoe kembali. Tabubarkan partai politik karena nyan hana sesuai lagée lam ideologi Aceh Merdeka. Lheueh nyan tabubarkan KPA karena nyan hana sesuai berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Cuman MoU kiban, MoU jeuet keu barang bukti mantong peugah. Barang bukti, nyan keu BB mantong. Jadi apabila kita gerakkan revolusi dengan sendiri, nyan deungoe, dengan sendiri gugur. Dengan sendiri gugur MoU Helsinki nyan apabila kita gerakkan kekuatan rakyat. Tapi meunyoe gohlom ék, berarti MoU nyoe sebagai acuan pergerakan tanyoe ilée dengan alasan pergerakan tanyoe ilée. Nyan, nyoe kalau tabahas awai-awai, Pang Meulabu. Kalau tasampaikan awai-awai. Kemudian, uroe nyoe, MoU Helsinki nyan lôn peugah sabe-sabe, nyan adalah fase terburuk, nyan kon damé, menyerah. Jadi nyoe surat menyerah nyoe keuh jeuet sebagai alat bukti jih bahwa nyoe keuh dasar rakyat nyoe bergerak revolusi. Jadi nyan ban nyang jeuet lôn jaweueb Teungku Pang Meulaboh, teuntée meunyoe leungkap that ka lheueh tapeugah-peugah haba awai-awai. Awai-awai ka lheueh tapeugah-peugah haba kan. Tapi lôn mengerti maksud droeneuh, semoga bansa Aceh pun beudipahami. Dan lôn setuju, beuna ilée saboh perbedaan. Bék mandum saban jih. Jadi na nyang hana muphom tu. Maka lôn pakon lôn harab that droe-droeneuh nyang muda-muda, terutama droeneuh leubeh awai that peugah haba ngon lôn, nyoe lagée nyoe cit. Asai ka lam diskusi nyoe tangga lôn eu itikad göt cit. Barokon geutanyoe seakan-akan peucah. Pakon? Na harôh na beda ilée. Jadi lôn kira Teungku Pang Meulaboh, lôn kira pertanyaan droe walaupun dideungoe oleh sebahagian bansa Aceh nyoe beda, pai ka saban, ka saban, ka saban. Nyoe keuh nyang peureulée uroe nyoe tahôi ureuëng tuha. Nyoe kon peundapat droeneuh cit, Pang Meulaboh. Tolong Teungku Zaki neuhubungi tokoh-tokoh tuha. Neuhubungi aktivis-aktivis. Nyoe hana lôn seubut, Pang Meulaboh, nyang ka telepon. Hana lôn seubut. Jadi pakon, karena geutuléh ilée bék neuseubut. Karena watée treuk baru taduek saban-saban bak buleuen 7. Nyan. Karena peue? Nyoe, ya, nyoe ka roh lôn kheun. Nyoe tapeuseulamat Malek cit kheun. Nyoe tapeuseulamat awaknyan cit kheun. Semoga persoalan uroe nyoe, nyoe persoalan geutanyoe mandum siji nyang deungon Indonesia. Bék jak peungeuet geutanyoe. Karena meunyoe Malek peugah kon awaknyan, Indonesia peungeuet geutanyoe. Berarti awaknyan harôh tanggung jaweueb. Bék jak peugah awak Indonesia peugah watée tapakat hai tem. Nyan maksud jih. Nyoe ka tagerak saban-saban. Jadi lôn kira, Pang Meulaboh, nyoe beugöt diskusi lagée lôn seunang that-that, dan kembali inoe kepada Teungku Musa Wali, walaupun droe na nyang turi, na nyang hana turi, tetap neuturi dilée, semoga droe beumeungalir diskusi. Lanjut Teungku Musa Wali, sigohlom Pang Meulaboh untuk jeuet geubi peukheun seuruan atau pandangan-pandangan laén. Karena meunoe, sigohlom, karena meunoe Pang Meulaboh. Pakon bunoe na meunyoe na neuikot dari awai, lôn peugah saleuem peumulia lôn keu Yusra Habib. Karena lôn peugah meunoe, saleuem peumulia lôn keu Gurée Rahman, saleuem peumulia lôn keu Musa Natiro. Uroe nyoe geutanyoe bék lé menjadi konflik siji ngon sesama aneuk bansa. Walaupun ék geupeubuet, gohlom ék geupeubuet cara pandang geutanyoe, tapi tetap bék na konflik. Jadi nyoe mandum nasihat, meunyoe ureuëng tuha nasihat lagée nyan. Ilôn pernah beuna cit ureuëng nasihat, kadang-kadang lam ulée lôn teungoh héng kan, teutai teubiet héng laju. Kana, oke, lanjut Teungku Musa Wali. Göt, terima kasih watée-watée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, göt lagée haba Yang Mulia Teungku Zaki, lôn perkenalkan droe ilée, bahwa lôn perwakilan daripada Aceh Selatan, nan lôn Mustawali, jeuet tuléh, jeuet hafai. Jadi keberadaan lôn sementara jinoe na di luwa nanggroe. Insya Allah, meunyoe na ureuëng preh-preh, tanggai 15 lôn ka lôn woe. Jadi meunoe kan, lôn nyoe lôn sambong mantong. Lôn sambong, arti jih daripada haba Teungku Syeki, seruan-seruan untuk tapeugrak bansa Aceh ban sigom donya. Jinoe ka jelas dampak perlawanan pih na dan dampak dukungan pih ka na. Ya, tetapi tanyoe nyang hana teumé tanilai lom, padum na kekuatan pendukung ngon kekuatan nyang melawan nyoe, nyan hana tateumé kira dan hana peureulée pih untuk takira-kira tanyoe. Nyang penting tanyoe jinoe tapeusaboh droe, nyan tujuan ilée nyang utama. Jadi jinoe nyang peureulée that-that lôn peusampoe bak rakan tanyoe, na kheueh Pang Meulaboh ka treb cit tanyoe hana tameuhaba kan. Kali nyoe ka deuh tanyoe tameukalon-kalon lom inoe bak media, bak FB nyoe. Jadi pengharapan lôn, droen uroe jih ka pernah menyatakan cit nyang bahwa setuju droen deungon gerakan rakyat. Jadi deungon kata-kata setuju nyan, lôn ingin apabila memang droen di dalam posisi nyoe, droen merasa göt, lôn lakée dan bermohon lôn bak droen, aci neucuba peugöt saboh pendekatan kepada mahasiswa, mungkin ngon lôn hana that awaknyan jeuet geumeuhaba, mungkin ngon droen mungkin leubeh jelas dan leubeh mudah droen peutrang peue maksud dan tujuan Teungku Syeki. Nyan ban, nyan pengharapan lôn bak droen Teungku Pang Meulaboh, nyang seulama nyoe tanyoe na hubungan hana lom na konflik, hana sapeue na dakwa-dakwi, maka malam nyoe di hadapan Teungku Syeki, lôn peugah ju terus terang, deungon keujujuran até nyang tulus, lôn berharap beujeuet droen berhadapan dengan mahasiswa untuk mengajukan peue nyang tanyoe maksud di dalam gerakan rakyat nyang akan tanyoe pelaku di nyang akan datang nyoe. Nyang meunan mantong nyang na jeuet lôn sampaikan, mungkin hana that berharga bagi ureuëng-ureuëng laén, mungkin bagi lôn hanya nyan nyang jeuet lôn sampaikan, cuman leubeh kureueng atas kekurangan lôn nyoe, lôn lakée beurayeuk that neupeumeu'ah. Göt, nan mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh Teungku Musuali luar biasa. Harapan droe, harapan mandum tanyoe kan. Teuntée geutanyoe nyoe perlu proses. Perlu proses mandum, teuntée beuna kesabaran. Karena ureuëng Aceh meunoe Teungku Musuali. Nyoe moto nyang tamat di geutanyoe nyang meurasa na tong yub darah. Geutanyoe musoh tanyoe, teuntée ka tateupeue toh musoh. Nyang musoh nyata ka tateupeue. Tapi ketika dalam interaksi teuntée na konflik bermacam-macam, nyang biasa bansa Aceh. Tapi watée ka berhadapan dengan musoh nyata, nyang baroe nyang keuneuk meutak-tak, teuntée parang rhot, tacok parang, payah talét musoh nyang nyata. Nyan moto ureuëng Aceh. Maka nyoe harôh tagunakan. Nyoe luwah moto nyoe nyang geutanom di indatu teuh. Biasa konflik, lam rumoh tu konflik, adoe, kadang-kadang ngon ureuëng chik teuh na bahasa konflik. Tapi teuntée tanyoe beutatoh beubeda-beda. Konflik ngon adoe kiban, konflik ngon apa kiban, konflik ngon ureuëng chik kiban. Jadi nyoe nyang peureulée tajaga uroe nyoe adalah santun jih nyang berbeda mungkin. Lôn kira lagée nyan Teungku Sawali, harapan droeneuh bak Teungku Pang Laboh ka geudeungoe keudroe geuh. Dan uroe nyoe, beukeun lôn jok lom nyoe diskusi mantong, di samping beujeuet keu sebagai acuan bansa Aceh bahwa uroe nyoe jeuet saboh catatan sejarah baru sijih. Uroe nyoe toh ka meusaboh keumbali, jeuet tasurukan bersama-sama keumbali, teuntée u mandum neumat moto bunoe. Musoh nyoe jeulaih. Cuma uroe nyoe nyang peureulée tamainkan uroe nyoe, nyoe keuh cara. Göt, lanjut Pang Laboh. Gét, terima kasih Teungku Syeki dan Musdawali. Nyoe seubeutôi na keuneuk balek pertanyaan lom bunoe teuntang hai Teungku Chiki. Cuman lôn jaweueb lé ata Teungku Musdawali nyang peugah bunoe saat nyoe siat. Teuntang hai nyang peukara, lôn na pernah mendukung nyang bahwa teuntang hai revolusi, seubeutôi jih adak jinoe dalam minét nyoe mantong lôn dukung, ya. Nyang bèk salah-salah prasangka. Ha, beuna. Mantong dukung katanya. Jadi, hana tabeuh kada katanya. Rimueng han tabeuh kuring. Teungku Musdawali, han tabeuh kuring gayong. Jadi, bak peubuet untuk keu nanggroe nyoe, tanyoe kapan pun, mantong tatem. Cuman, uroe nyoe penyampaian teuntang hai aneuk mahasiswa, uroe nyoe payah tapeugah pendekatan, payah tapeutamong secara ideologi bak awaknyan. Iji meunoe, peukara rangkul masyarakat bansa Aceh uroe nyoe cukup persis lagèe geutanyoe tarangkul mantong masa thon 1976 mantong wali. Betul. Jadi tanom lam utak bansa Aceh uroe nyoe le that mantong na daya pike secara seunang jeuet lagèe nyoe teuntang hai keuadaan nyoe. Ka muphom bèk that ka peujeulaih meunyoe pat laén, nyoe bak link mangat tapeugah haba. Jeulaih-jeulaih, ka? Nyoe habéh teubuka, Bang. Ya. Nyoe habéh teubuka. Ya. Jadi, nyang peureulèe keuneuk peugah, uroe nyoe aneuk miet ban lahé harôh tajok ilèe boh pisang, bèk tajok seulincah keueung. Aneuk miet ban lahé seulincah keueung si manok nyan kon makanan. Jadi aneuk miet ban lahé uroe nyoe payah tajok seulincah keueung atau susu payah tabi keu jih. Nyang mangat, nyang jeuet dikonsumsi. Nah, uroe nyoe peujuangan teuntang hal buet nyoe payah tapeupleun-pleun ilèe bak aneuk nyang ubit-ubit generasi uroe nyoe bèk tajok, bèk tapeugah nyang seutalu tinggi that bak awaknyan. Contoh lôn peugah, hai aneuk-aneuk mahasiswa nyoe kadang na geudeungoe inoe. Hai meunyoe kon nanti ka geupeugah lé ureueng nyoe inoe ka. Ya, bah. Hai adoe-adoe lôn, aneuk-aneuk muda lôn nyang ban rayeuk seulama nyoe, dan aneuk-aneuk mahasiswa, aneuk-aneuk syuhada, dan aneuk-aneuk muda, pemuda-pemuda Aceh. Uroe nyoe tacok Aceh merdeka tanyoe. Kiban cara uroe nyoe, awak droeneuh kujok beudé dekat-dekat teupeu kuyue muprang. Nyan ka teuntèe hai teuh. Pakon? Nyan si manok nyan. Bak tanyoe dewasa peubuet adanya. Jadi awaknyan iban cit tajok, hai adoe-adoe lôn, uroe nyoe dalam poin MoU Helsinki nyan, hana lom na saboh keujelasan nyang ka ditentukan oleh Dewan DPRA ataupun eksekutif legislatif nyang ka na inoe di Aceh. Han maséh nyang dipeugöt buet. Contoh, lagèe baroesa na keujadian na saboh LKS, direvisi kanun LKS. Nyang mungkin aneuk mahasiswa jeuet geujak, tapi di dalam na kheueh mengusulkan merdeka. Nyoe cara. Ka meunan? Jadi, uroe nyoe le poin-poin nyang le lom tertindas-tindas daripada bansa Aceh nyang hana pat mumat, nyang ka deuk-deuk droe, uroe nyoe keumiskinan nyang na lam nanggroe uroe nyoe. Seunamboi sa di Sumatera, uroe nyoe peubangkitan teunaga keureuja hana geutanyoe, peungangguran nyang leubeh dahsyat. Ureueng geutanyoe nyang na inoe di Aceh bandum pribumi lagèe Rohingya plueng keudéh u Malaya mita keureuja. Nyoe uroe nyoe tajok bak aneuk mahasiswa. Ci jak gok-gok peti meudua boh, lhèe boh, lhèe pat, jak peutamong pribumi, bèk peutamong keunoe imigran. Nyang tayue bak awaknyan. Nyang susu-susu nyang payah tayue awaknyan. Nyan, bak meunan. Ka, aleuh nyan lôn keuneuk sampoe teuntang hai Teungku Cheki nyang lôn peugah bunoe. Nyoe diskusi Teungku Cheki, diskusi. Diskusi mangat jeuet na saboh peumikiran nyang jeuet tacok solusi keu akan ukeue. Nah, pakon jeuet lôn peugah bunoe lagèe droeneuh kheun peukara MoU. Nyan nyang peunteng that-that. Puncak phon peungeut Aceh, meunyoe ka tapeugah peungeut, adalah MoU. Perdamaian di Helsinki adalah MoU. Meunyoe ka tapeugah ka tanyoe kai peungeut. Inan puncak phon. Jadi, uroe nyoe partai lokal nyang na inoe di Aceh dan butir-butir MoU nyang na inoe di Aceh cuma hanya melaksanakan lé bansa Aceh untuk peubuet lé bansa Aceh. Uroe nyoe berhasil dipeubuet takheun. Nyoe haba lôn garéh teuteungoh. Berhasil dipeubuet lé bansa Aceh adalah partai lokal, lembaga wali nanggroe, dana otsus. Jadi, lembaga pikun partai lokal ka maséh lipeubuet lé aneuk bansa uroe nyoe ka udép partai lokal. Meunyoe memang awak nyoe hana peubuet bansa teuh, mungkin watèe tapeuudép partai lokal phon uroe jih inoe di Aceh, hana awak top saboh. Tapi karena na, berarti jih nyoe ka direalisasi teuntang hai MoU Helsinki lé bansa Aceh. Poin pertama, meunyoe bak lôn keuneuk top ata nyoe, top MoU ilée mandum. Sabab MoU nyan gohlom na saboh keujelasan, ka lheueh tapeugah lagoe dan ka lheueh takalon lagoe. Setiap dalam UU PA undang-undang inan, geutanyoe adalah hana jeuet tageser dari undang-undang 45. Sedangkan dalam undang-undang MoU Helsinki inan, tanyoe jeuet tapeugét undang-undang droe teuh, UU PA, Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Pakon hana tacok ata droe keupeue ata gob? Pertama, nyan nyang payah tapeugah. Tapi karena nyoe uroe nyoe hana bak geutanyoe lé, jadi keupeue teuma MoU meunyoe hana undang-undang? Sama cit, leubeh gét Aceh nyoe woe bak NKRI ju lom. Jadi hana musibah lé ureueng. Meunan laju, daripada peugét bayangan perjuangan siteungoh jalan hana mupat cok saboh keputusan. Nyoe Teungku Zaki. Ya, meunyoe bak lôn, guléng MoU ju lé keudeh. Nyoe diskusi, diskusi. Nyoe watée Teungku Pang Meulaboh sampai poh sijeuem, nyoe tinggai 5 menit teuk. Oke? Lôn kira nyang droeneuh sampaikan saboh sisi nyang ka jeulaih, kan? Beda-beda tipis tujuan lôn saban, kan? Lôn peugah bunoe memang sumber masalah 230 boh video nyang lôn peugah nyan cit sumber jih, ya kan? Tapi malam nyoe lôn peugah, nyoe kan politik nyoe kan inelastis, menyanyut. Jih nyang penting tujuan beukeumbali, ya kan? Beukeumbali. Ka lheueh tajok 18 thon. Ha, jadi, meunyoe lôn debat untuk segi argumen nyang ata droeneuh, tetap untuk kondisi dianggap nyoe kita jiôh that beda. Padahai tujuan saban. Meunoe maksud lôn. Neupeugah lé droeneuh nyoe bahwa selama nyoe nyang ka berhasil dipeubuet oleh aneuk bansa adalah lam MoU Helsinki nyoe nakeuh partai politik lokal dan wali nanggroe. Nyang meunyoe lôn jaweueb, nyan keuh sumber masalah nyang membuat ideologi Aceh Merdeka hana jalan lé. Nyan sumber masalah. Kon berhasil dipeubuet, berarti berhasil dihancurkan dengan cara dipeubuet nyan. Nyoe nyang terjadi uroe nyoe, Teungku Meutuah. Nyoe bicara ideologi Aceh Merdeka, apa? Meunyoe tabicara ideologi NKRI, memang berhasil. Berhasil dipeupeucah beulah bansa, berhasil dipeugadôh ideologi Aceh Merdeka. Maka uroe nyoe, nyoe bék lé tapeularut-larut ata nyan. Maka MoU Helsinki bunoe lôn peugah memang nyan sumber masalah. Tetapi nyoe BB kheun, surat bukti bahwa pengkhianatan nyoe lewat MoU Helsinki, maka nyoe tasurukan persoalan nyoe bak bansa, termasuk bak tentera, termasuk bak ex Libya, termasuk bak mandum-mandum tanyoe, kembali bak kekuatan rakyat, karena hana tagunakan senjata. Tagunakan people power nyoe dilindungi oleh Undang-Undang Dasar 45, Pancasila, dan dilindungi oleh resolusi PBB, hana melanggar hukum. Nyoe lôn peugah haba barangkapeue hana melanggar hukum. Ketika idrop cit, lôn hadap pengadilan singoh. Dasar toh lôn idrop. Karena nyang lôn sampaikan hana lewat pelanggaran hukum menurut keyakinan logika hukum lôn. Namun dalam setiap perjuangan nyoe tetap na risiko. Risiko jih nyang lôn mainkan bék risiko raya lagoena, bék konyol. Nyan sabe lôn sampaikan, baik lewat Teungku Pang Meulaboh lewat likot maupun lewat keue. Karena pakon lôn berani lôn peugah haba nyoe? Karena nyoe dilindungi oleh undang-undang. Maka hana cara lain. Maka lôn peugah, meunyoe memang harus tapeulaku cara bersenjata lom, lôn bék bak lôn. Mungkin na bideueng nyang laén lom. Cuman bideueng nyang tamainkan uroe nyoe, bideueng nyang hana melanggar hukum, tapi jeuet tatentukan sikap sebagai bansa nyang meudaulat ateueh gaki droe, dan jeuet tasampaikan bahwa perdamaian nyoe adalah kamoe hana meuteurimong, karena nyoe merugikan bansa Aceh. Demikianlah sebagai closing lôn, semoga ureueng droeneuh neupahami nyoe watée keterbatasan, karena lôn cok sijeuem sabe. Nah, singoh na lom Pang Meulaboh. Ha, na lom Pang Meulaboh untuk jeuet talanjutkan lom. Semoga u mandum bansa lôn bansigom donya, sigoe teuk lôn surukan baik Yusra Habib, gurée kamoe, gurée aneuk-aneuk droe, gurée link-link nyang ka terbentuk tersusun rapi. Maka uroe nyoe kamoe meumohon dari bansa Aceh, serukan nyang saban untuk revolusi. Meunan cit gurée kamoe, Gurée Rahman, Teungku Gurée Rahman, saban PM tanggap, tapi hana takheun dua lhée, PM, bahwa ureueng droe uroe nyoe ketika na reuncana-reuncana laén, nyan teuseurah bak ureueng droe. Tapi uroe nyoe reuncana kamoe rakyat, geutanyoe rakyat nyang na lam nanggroe na keu revolusi, neusurukan nyang saban. Meunyoe na watée ureueng droe neusurukan meuulang-ulang, meuulang-ulang, sehingga bansa Aceh nyoe bék lé teupeucah beulah. Bahwa geutanyoe ingin lakée pertanggungjawaban ateueh keuhancoran ideologi Aceh Merdeka Ayub M Ulo Singki. Meunan cit keupada syedara kamoe Teungku Musanna Tiro, nyang ilôn Teungku Abang Sabilong Sut, geutanyoe na hubungan keuluwarga. Maka oleh sebab nyan, lôn sampaikan cit bak ureuëng droeneuh adalah sebagai simbol perjuangan Aceh Merdeka seunambong indatu na bak droeneuh. Neuserukan nyang saban bahwa bék sampai peucah beulah kamoe inoe nyang na lam nanggroe uroe nyoe. Seumoga beuiteupeue bahwa itu sinergi, itu saban saboh tujuan. Tameusapat saban-saban, fokus bak revolusi. Meunan cit Teungku Arif Fadilah, bahwa ASF nyoe kon milék pribadi, nyan kon milék ureuëng droeneuh. Tapi kamoe mengapresiasi bahwa ASF deungon seulamat nan ureuëng droe mantong na. Tetapi jadikan ASF nyoe adalah milék bansa Aceh dan organisasi negara yang diperintahkan oleh negara, kon diperintahkan oleh kelompok-kelompok. Nyoe harôh ingat saboh teuk nyang gohlom selesai lôn sampaikan. Tapi walaupun lagée nyan, apapun cara droeneuh sipike, nyang sangat penting fokus uroe nyoe saban-saban pada revolusi. Meunan cit syedara lôn nyang ka neutelepon lôn nyoe ex Libya hana lôn seubut lom droe-droe nyang lôn, nyan sebagai simbol singoh neubeudôh, neupeuleumah bahwa uroe nyoe persoalan Aceh nyoe tacok bersama-sama. Jelas musoh bahasa droeneuh meusoe. Apabila bak saboh uroe berhadapan dengan musoh beutôi, maka geutanyoe nyang konflik internal nyoe bisa saling tapeumaafkan, tapi nyang penting uroe nyoe tapeuselamatkan perjuangan. Nyan bahasa ureuëng droe nyang sampaikan bak lôn bunoe. Maka lôn sampaikan bak Pang Meulaboh bunoe teungoh lôn teuingat. Dan keunan cit, wahai tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb ureuëng droe. Neubeudôh ureuëng droe, ureuëng-ureuëng tuha lam gampông. Neupeusampoe lagée peue nyang tasampai tôb keudeh lé partai nyan. Kareuna nyoe geukheun tôb ilée, kareuna jeuet tagerakkan revolusi rakyat meusireuntak sigoe. Meunan cit teuntra agam, teuntra inong nyang uroe nyoe ureuëng droe teusia-siakan, hana ditanggong jaweueb oleh neugara teuhadap jaminan udeb ureuëng droe, baik aneuëk neutinggai, yatim, janda, meunurot hana tanggung jaweueb, nyang mangat awaknyan padub droe sagai-sagai, tapi nyoe keuh uroe nyoe jeuet tapeugah até, tapeusadar awaknyoe, seumoga ureuëng nyoe mandum beusapat, mandum jeuet saléng tapeumaáh. Nyoe hana keubencian, nyoe hana rasi geutanyoe keubencian-keubencian keu bansa teuh. Lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, meunan cit keu aneuëk mahasiswa. Ureuëng-ureuëng droe aneuëk-aneuëk mahasiswa nyang kritis dithée oleh donya. Mahasiswa watée kamoe mahasiswa jameun kritis jiteupeue na keuh di Aceh. Maka ureuëng droe uroe nyoe bék sampai tinggai kritis nyoe dicok lé ureuëng laén, ureuëng droe meuleumpom. Maka lôn yakin, baroesa na lôn kalon ureuëng droe ka mulai maju lom. Majulah bersama-sama deungon keukuatan, hana peulanggaran huköm, hana peue keu khawatir. Geutanyoe tanggong jaweueb bersama-sama. Dan mandum santri-santri, teungku-teungku hana lé keubencian, tapi teutap kamoe meuheuntikan lé partai politik dan KPA kembali kepada rakyat. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.